Ne' Putra Pentallun sule tama. Lako pembangunan. Ne' Ela 101. Oh, 150 de ina. 200. Pentallun Mama Restu. Napasule tama PWGT. Ne' Ela, 150 Ne' Ela ina. Pentallun. Oh, kupu Pentallun dolo. Ya. Napatama PKB. Ya. Iyo, na dio pala' sia. Ya. Ya. Tara ya. Tatawai lu tama PKB. 101. Penduan Pentallun, Papa Win. Bagaimana? Oh, persembahkan sule. Lako PWGT. PPGT to da dolo. Ya. Pira? 150 pissan. 150 pissan. Penduan Pentallun, Mama Rilo. Ya. Yo, Pak Rilo.